Республикӑри влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем паян хӑйсен ӗҫ вырӑнӗсене васкамарӗҫ. Донор кунӗнче юн паракансене ӗҫ кунӗнчен хӑтараҫҫӗ-ҫке. Акци 9 сехетрен пуҫласа 12-ччен иртрӗ. Унта халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Правительство ҫурчӗ умне килсе чарӑннӑ юн илекен мобильлӗ станцине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ирхи 9 сехетченех хупӑрласа илнӗ. Унта ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртрӗ. Донорсем пирки калакан закона ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн юн паракансене укҫа тӳлемеҫҫӗ. Ун вырӑнне апат ҫимелли талонпа тивӗҫтереҫҫӗ. Саккуна хирӗҫлекенсем юн паракансен йышӗ чакас хӑрушлӑх пирки систереҫҫӗ. Ҫакна йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна пулӑшасси йӑлана кӗрсе ҫитейменнипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа саккуна иртерех йышӑннӑ текенсем те пур. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова Чӑваш Енре юн паракан ҫителӗклине, вӗсене ҫӑмӑллӑхсемпе туллин тивӗҫтернине палӑртрӗ. Вӑл акцие студент саккинченех хутшӑнать. Ӗҫ кунне юн памалли станцире пуҫлакансем чылайӑнччӗ паян. Эпӗ те ҫакӑнта хам шутласах килтӗм кондиционер юн памалла терӗҫ. Вара хамӑр ачасемпе те килетпӗр тесе шутларӑмӑр. Ҫак ман панӑ юн ӗнтӗ кама пулин те пулӑшать пулсассӑн эпӗ питӗ савӑнӑп. Ӗнер каларӗҫ юн памалла тесе. Паян юн пама килтӗмӗр. Ирхине ҫимен тенӗм те. Халь чей ӗҫрӗм. Пурӗ акцие Шупашкарта пурӑнакан 103 ҫын хутшӑнчӗ. Пӗрремӗш хут юн паракансемпе килӗшӳ туса вӗсене алӑ пустарчӗҫ. Анкета ыйтӑвӗсене хуравлаттарчӗҫ, юн ушкӑнне палӑртрӗҫ тата пусӑм виҫрӗҫ. Ҫак тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫеҫ юн илчӗҫ. Юлашкинчен пурне те чейпе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Леонид Клейман.